Komele wena. Hallelujah. Uyasetyenzwa umtshato nompostile uMzoxolo nomama uOlifant. CCFM 107.5. Isithembiso njengendluzela baphulaphuli once again siyazibulisela kulomjikelo wenqubo yethu ethi uyasetyenzwa umtshato nompostile nomama umpostile uOlifant mameleke uCCFM 107.5 mphulaphuli ndiyafuna ke uphinde ndinikhumbuze inamba zethu apha e-studio mhlawumbe ufuna utsala umnxeba mntana sekhaya inamba ithi 0217889494 o WhatsApp usifakele WhatsApp nje uthi ndihlele nawe mpostile uOlifant nomama uOlifant ndinemamele ku 0617981075 ukwazi nje mphulaphuli banoko bakhona abaphulaphuli abasihlelisileyo kobusuku bubanda kangaka abaphulaphuli baka CCFM siphuma ke mphulaphuli kwingcaciso emnandi kakhulu kutata wethu utata uBishop uNjozela esicacisela ukuba kukhona eligama linguwatch mphulaphuli eligama linguwatch walicacisa ke utata ukuthi line letters ezi5 letter yokuqala ngu-W omele words letter yesibini ngu-A emele attitude letter yesithathu nguthi omele time apha emtshatweni iletter yesine ngu-C omele ikhampani oyigcinayo okanye association apha empilweni yakho emtshatweni wathi ke the last letter engu-H imele inhliziyo yakho ngalomtshato so wa explaina ke kakhulu mphulaphuli kodwa ke anikafuna ungena ngoku benisithi mhlambe ubikhona into umama wethu mama uBishop mama uNjozela afuna ukuyifakela mhlamba ngayifakela ukuba uthi hayi ingathi kwanele okwangoku nizawuphinde ndingene then ke uzawusikhulula ukwenzela basikwazi ukuqhobosha phana pha nathi siyarhalela ungena kakhulu kweligama lethi watch linezi letters i5 sinezinto esithi hayi ingathi enyanisweni iyavakala kakhulu le into andazi mama mhlawumbe bekhona na into ikhona tata yes mama ndiyabulisa kwakhona abaphulaphuli ngegama lenkosi uYesu ndingathanda nje ukuthetha kabini ngala A no C ndingaqala ngokhampani lokanye abahlobo onabo ungumntwana kaThixo usemtshatweni babalulekile ngoba bane influence abanayo apha kuwe zele influence iphumele kulomtshato ukuwo idale enye icharacter kule character sowunayo ngoba apha phandle sicwelelwe sibukela indaba kwi-TV zinegative yonke into negative and then esi spirit ke ngokuna siphela singene ebantwini bethetha izinto ezinegative kanti thina singabantwana bakaThixo kufanele sihlale sipositive ngalo lonke ixesha umzekelo elisela utata ebethetha ngayo liyafika libe liyaba ngokuthi lingene libe ezizinto zilungileyo apha kuwe ngokuthi likuphathele abahlobo abangengabo abazothetha izinto ezingakhiyo ukhuthuziwe ke ngalamzuzu ngoba ngokuzowuqala umamele izinto ezingakhiyo usukuzibone zonke into ezirongo kulomtshato endaweni yokubona izinto ezilungileyo kanti apha sizokokha funa ukuzixelela usangena day 1 I am here to build uzixelela bandizokokha apha noba kwenzeka into noba kuyehla noba kuyenyuka ndizokokha uthi ukuthi ikhampani ibalekile ngoba ine influence noba ithetha kanjani funeka uyigade ngoba iza ku influencer nawe utshintsheke lifikisela lizokubela uA wakho which is attitude iyebiwa iattitude emntwini ngoba sisimilo esi uthi ubunesimilo esihle
ungumntwana kaThixo uthanda uYesu usuke ubelwe esisimilo kuvele esinye ngoku isimilo esingamzukisi uThixo. Kubalulekile ukuhlala emthandazweni, kubalulekile ukuyithanda ifamily yakho, umthande upartner wakho, ubathanda abantwana bakho. Lento yenza into yobana noba sowahamba awudingi ukuba betha kakhulu abantwana, kodwa udinga ukuyihamba uyiphile levangeli yasemtshatweni nale yokuthanda uYesu. Then abantwana bazawulandela benze apha kwi-footsteps zakho, bayayenza lento ngaphezu kokuba teacher kuhle ukubafundisa, kodwa i-action yakho yoyona ithetha kakhulu ngaphezu kokuba ubafundisa. And then ke ngoku utsho nabantwana bakho banqwenele ukuthi bafane nomama notata, ngoba bayayibona apha ekhaya iyaphilwa lenkonzo yasemtshatweni. Nami ke ndithi inkosi inibusise. Nkosi kakhulu mama, siyabulela kakhulu. Mandinike umama uOlifant ba isikhona izinto afuna usiqhobosha kulomcimbi kaWatch emtshatweni eziletha zinhlanu utata uBishop ebesinikela zona ezamuqhaqha ukubaluleka kwezinto ezithile eziwenza umtshato ume uthinxe futhi ufumana ukufudumala. Mama mandiphinde ndibulise kwakhona egameni likaYesu. Mna tata umpostile ndiyamthanda kakhulu uW. Watch your words. Ndiyawathanda amazwi aqeqileyo emtshatweni, ngoba uma singavani emtshatweni ingase siwagade amazwi omnye awathethayo komnye, ngoba kunzima uphinda uyolilanda okanye uyowalanda amazwi owathethileyo kumlingane wakho. Ingathi uba kune misunderstanding emtshatweni phakathi kwenkosikazi nomyeni, noba besenixabana kangakanani na, ingaske nixabane njengabantu abathandanayo, ningaxabani ingathi ningabantu ekungekho thando phakathi kwenu. Ngoba kaloku ngamanye amaxesha mna ndithetha amazwi kuwe endingazukuyakwazi uphinda ndiwalande, abe la mazwi ekuhlabile angahlalanga kamnandi kuwe, okanye wena uthethe amazwi kum la mazwi ongazuphinda ukwazi uwalanda kum. Sesixolelene, waxolisa ndaxolisa, mna ndibe ndihlelwe yinto ethi kanti utata umpostile ucinga olu hlobo ngam, kanti umama umpostile ucinga olu hlobo ngam. So we must watch the words esiwathethayo omnye komnye. Also we must watch the words esiwathethayo even ebantwaneni bethu, because ngamanye amaxesha uthetha amazwi emntaneni kanti uyadala ukuthi umntana wakho makabe yilento uyithethayo, uyithetha usemsindweni phofu, ungayiminishanga lanto. Umntana wakho akhule nalonto. Umzekelo, awukwazi ukuthi emntaneni wakho uliphara, awukwazi ukuthi emntaneni wakho selandini, awukwazi ubiza umntana wakho ngamagama. Sihleli ngoku singabanye omama, sihleli nabayeni abangakholwayo, kodwa awukwazi kuba umyeni wakho esela uthi xa umbiza elinxila lomyeni uyamqhuba ukuba makabe linxila lomyeni. Speak ilizwi likaThixo ngokulamyeni wakho esela utywala. See a man of God
prophesy a man of God emyeni wakho. Ungaboni lento uyibonayo ngoku, ubone lento uThixo ayibonayo emyeni wakho. Futhi kulonto leyo masibe nendlebe zokumamela. Noba sithetha sisemsindweni, khawube nendlebe kaKristu yokumamela. Noba benixabana kubhlungu kanjana, kodwa ube nendlebe yomamela. Nifundisane nomyeni wakho ukuthi myeni wam, nkosikazi yam, noba usemsindweni ongakanani na, kodwa masimamelane siwagade amazwi esinowakhupha komnye, futhi siwagade namazwi esinowakhupha kwabanye abantu njengabantu abakholwayo. So njengabantu abakholwayo, abantwana bakaYesu, abantwana bakaThixo abancanyelwayo igazi lemvana, we must watch our words. Izinto esizithethayo ngemilomo yethu mayibe zizinto ezakhayo. Sesihleli nabantu abangayihambiyo indlela yethu, masohluke thina kubo. Sithi noba sihleli nabo, nothi kungene thina, funeka bayazi ukuthi kungena umntana wezulu, kuzawutshintsha zonke izinto. Funeka sithi uba kungena thina, sakheke ngenxa yoba bayayazi ukuthi uma kungena thina, amazwi esiwathethayo ngamazwi atshintsha impilo zabo. So we must watch our words. Njengoba nomama betshilo ke esithi even i-attitude yethu funeka ingabi i-attitude efana ne-attitude yabanye abantu. Thina apho sikhoyo, apho singena khona, noba i-attitude ibimbi kangakanani na, but apho thina sinyathela khona makutshintshe, kucace ukuthi ngoku kungena umntwana kaThixo, kungena umntwana kaYesu, kungena umntwana owafelwayo. Yonke into iyatshintsha, yonke imeko iyatshintsha, yonke i-attitude iyatshintsha. So siyabulela kutata uBishop ngalamazwi asinika wona wokuthi ngobukho bethu kwindawo yonke uwatch makasebenze ezimpilweni zethu, mazitshintshe izinto ezimpilweni zethu. Ndisezawuphinda niqhubekeke ke tata, kodwa ndifuna unika nani niqhubekeke nithethe, ingabi ngathi ndimndedwa onikwe le program. Enkosi. Siyabulela kakhulu mphulaphuli uba uyangena ngoku. Uphulaphule uCCFM 107.5 inkqubo yakho ethi uyasetyenzwa umtshato nompostile nomama umpostile uOlifant. Sine guest zethu namhlanje ezithethe kamandi kakhulu. Utata wethu utata uBishop Njozela ongupresident weCouncil of Elders apha eKapa, esixhobisa esithi kukhona igama elongu-watch. Uthi eligama eli linezinto ezibalulekileyo ezinhlanu elizithethayo. In other words, eligama lakhiwe letters ezinhlanu. Ezinto ezinhlanu ke zibalekile kumtshato ngamnye. Njengoba umama uOlifant esitsho nje, uthe utata eyokuqala you must watch your words. Wajonge amazwi futhi waphonononge phamba uwakhuphe kulomuntu utshate naye, utsho utata wethu utata uBishop. Now ndifuna ufakela ke into ethi amazwi ayawakha umtshato, but amazwi anayi potential yokudestroya umtshato, depending ukuthi lamazwi athini. Now uyabona ke kulanto yokuba sithi apha emtshatweni sithi one of the principles ezibalulekileyo, there are 7 principles emtshatweni, umtshato mengazo, but sithi leyo qala esithi communication. Pha kwe-communication mama uOlifant sisoloko sichazelwa ukubana i-communication inendidi nayo zayo, uyayibona ne? There are different modes of communication or ways of communication.
umzekelo i-communication just the body language leyo muntu uyabona it gestures that's also i-communication but ufuna uthatha licala leyo lamazwi uyayibona ne because i-communication lena amazwi you communicate through ukuthetha nomuntu uyayibona ne so i-communication it's the key apha emchatweni so in other words your words indlela othetha ngayo befanele ba uyayijonga uyayinambitha qala ungathethi nje ngoba xa uthetha mama Olifanti ungazibulala ungambulala umuntu ngokuthetha ungamakha umuntu ngokuthetha ungawubulala umtshato wakho ngokuthetha ungawakha umtshato wakho ngokuthetha njengoba usithi amanye amazwi awukwazi waphinda wabuyise xa usowakhuphile and the danger ye communication or the danger ye words mama Olifanti kuxhomekeke kuba ziphuma kubani uyayibona ne usister wami angathetha i-words ezithile okanye amazwi athile kum angandihluphi kakhulu kodwa xa ethethwa ngunkosikazi wami ngumyeni wami lamazwi afike awuhlinze umphefumulo wami because aphuma kumuntu endimnike ubomi bam bonke uyayibona ne so ingathi ke nyani masikhangele lanto and enye into ebhlungu mama Olifanti kulento yezi words kukho lanto xa kwi-conflict emchatweni okanye ungaboni ngasonye emchatweni ufumanise ba akhona amazwi insulting words uyayibona mama Olifanti ezivele zikhuphe ziphuma amazwi arhabaxa amazwi ahwexayo amazwi ufumanise ba abulalayo aphumayo so I think it's important mama Olifanti ukuthi number 1 siyilimite into yokulabelishana uyayibona bendikwazi wena unjalo uyayibona zazinto ezinjana si limite into amazwi arhabaxa mama Olifanti xa siwathetha especially uthetha umlingane kulingane wakho so landaba ye words are very important because they build umtshato they strengthen umtshato they give life to umtshato amazwi they create things ezingekhoyo emtshatweni zidaleke zibe khona you know the power of words uyayibona so we need to learn lanto yokuthetha especially bechilo unumber 2 mama Olifanti nga-attitude ubishop i-attitude yabona ke i-attitude ngamanye amaxesha i-infonywa na i-background leyo muntu uyayibona ne niyaqala ungena emtshatweni lo muntu ukhule ngendlela ethile wakheka ngendlela ethile waformisha i-attitude ethile towards izinto ezithile uyayibona ne so i-attitude it's very very important because i-attitude mama it determines indlela esibuviwisha ngayo ubomi uyayibona ne i-attitude yokuxelela okanye sixelela indlela wena obubona ngayo ubomi ibhlungu ke umuntu one negative attitude abe negative ngento yonke lonkosikazi okanye lomyeni unegative ngayo yonke into izinto uzibona negatively there is nothing ayibona positive uyabona fumanise ba nento ba ningaze nibe nemoto athi yo hayi thina asikazi uba nemoto siyaso unegative nje towards life uyayibona so iyafuna ke ukukhuthazwa indaba ye positive attitude uyayibona I positive attitude ke kufuneka kuqale kusetyenzwe lo muntu uyabona one perspective ethile ngezinto zobomi asetyenzwe ancedwe mama Olifanti so that akwazi ukuncedakala okunye iattitude when you have a negative attitude towards each other you can't build mama Olifanti a healthy marriage uyayibona ne xa iattitude yami wrong towards wena uyayibona noba wenza ntoni ndigalamanzi noba uthetha ntoni ndigalamanzi uyayibona ne attitude yami it's negative we cannot build a healthy marriage there won't be any peace in that marriage because of the attitude yalo muntu uyayibona ne so ibalekile la ndaba iattitude uba ivisithelwe emtshatweni kuncedwane uyayibona but remember ukuthi ne background yalo muntu can affect iattitude yomuntu ne personality yomuntu then number 4 utata wathetha ngekhampani wathi watch your company
company ke it means association yalomuntu. I wish sonke mama Olifant besino understand into ba when it comes to umtshato wasoloko ufuna indawo yokuqala kwizo zonke izinto. Umtshato awulasti, awufunctioni, awukwazi uba namandla xa uthatha indawo yesibini. So the minute ngeli xesha beningekatshati uyayibona mama Olifant bendiprioritize ntoni i-friends, ndiprioritize ifamily yam, but xa senditshatile ii-priorities ziyatshintsha. I think la transition yokutshintsha kwe-priorities funeka siyi-accept uba yinyani so that umtshato wethu ukwazi ukufunctiona mama Olifant, yabona. So ii-priorities ziyathini ziyatshintsha. In other words, i-association otshomi aba mama Olifant ngoku i-priority yam ngoku ngunkosikazi wam ayisenguye otshomi, uyabona. So that shift iyabaluleka ukuba abantu bayi-understande. Yabona ke mama Olifant akukho nto ingozi njengotshomi. Bayawudestroya umtshato otshomi, especially i-association enjengaloba ndibe netshomi ngoku ndiyindoda, ndibe netshomi ngumuntu ongusisi wasemsebenzini mama Olifant, apho ndisherisha khona izinto zam nalo sisi wasemsebenzini, kodwa ndisherishe ezi zinto zam nonkosikazi wam, siphathelana nezikhaftina nalo sisi okanye nalo bhuti. It's very dangerous kokubeka umtshato wakho esichengeni. Yilanto sithi i-company or i-association funeka siyiqaphele mama Olifant when it comes kunumber 4 lowo. Andifuni kungena ku5 mhlawumbe ubukhona mhlawumbe utata ikhona into afuna ukusinceda ngayo, ngicela unikela kwi-guest yethu utata osincede kakhulu namhlanje. Siyabonga Mpostile Olifant ngamazwi anamandla ngencaciso enkulu kangaka nakomama bethu isithandwa sami Chawekazi enkosi ngamazwi amakhulu mama Olifant. Siyabulela we abamama we baye bacinga baxa kuthethwa we mhlawumbi kutsho kubo kanti silwa we macala omabini amadoda nomama okokuba lento ibe ibalulekile kubo, ibe yinto kuncediswana kuwo ukuliwa kwezi giant zinhlanu ziwuchithayo zingunobangela bokuchitha umtshato nabo ubulumko. Number 1, believe God and trust God to fight your certain battles. uThixo mkholelwe, uThixo methembe okokubana uza kulwela kwiingxaki ezikhona emtshatweni wakho. Sukusebenzisa iattitude, ngamanye amazwi uyazilwela ma usebenzisa iattitude, isibonakalaliso kokubana lo mtshato awukonelisi. Usuke wena wenza izinto apho ziyakumethusa umlingane wakho, uzilwele. Themba uThixo. Okwesibini, mkholelwe uThixo okokubana uza kulwela imfazwe eningena kuzo kulo mtshato ukuwo. Sukuzilwela, sukwenza izinto ezizinhloni ngoba uyawuthi uyalwa ngawakho amandla kanti uzibetha ezinyaweni, uziqhoka inyawo ngokwakho. uThixo uyakwazi ukumlwela umuntu wakhe. Nina into emaniyenze, chithani ixesha lenu ukugada umtshato wenu ngomthandazo. Umtshato uyathandazelwa, awuliwa ngendlela yokuziphindezela ngeattitude. Uyathandaza, ucela uThixo. Uba uyaqonda uba ezi giant zingene zaphelela emtshatweni wakho, seek counseling when it's necessary. Ma uqonda uba ndiyasindwa, sukuzilwela, funa amacebiso kubatshatisi
nakotata abakholwayo abawuhloniphileyo umtshato ungazilweli ngoba xa uzilwela ulimaza wena ulimaza abantwana ulimaza nabantu abakuthandayo uhlazisa nelizwi likaThixo. That is number 1. Methembe uThixo umkholelwe uThixo okokubana uza kuzilwa imfazwe ojongene nazo kulomtshato ukuwo. Number 2, mawuvula umlomo, confess positive things about your spouse. Thetha izinto ezokhayo. Uthi ke mhlawumbi kukho lonto ufuna ukuyilungisa but wenze lento kuthiwa uthulungisa ngapha uyokha kwelinye icala noba uyangcola mayokhe ingxolo yakho yokha sukubonakalisa umsindo. Thetha emlonyeni wakho izinto eziyakuwokha lomtshato zokhe nabanye abantu abasecankwakho ngoba ujongene nomtshato ujongene nenzala yenu ujongene nefamilies ujongene nesimo sobuthixo kulo mtshato. Thetha izinto eziyakunokha nobabini nabantu abanithandayo noyika uThixo. That is number 2. Number 3, xa uvula umlomo fundani into kokubana nincomane xa uvula umlomo sukuya uphethe i-negatives. Iya uyoncoma xa uvula umlomo wakho. Ndithetha apha ngenye imini ndithi unkosikazi wam uba mhle engekahlambi enemikhala. Ndivuke ndithi xa ndimjonga ndithi man umhle mfazi wam. Zii-compliments endinazo ezo. I love you so much. You look so sweet. Oh, you are a wonderful woman. Uyayibona nje lanto. And umtshato wethu siyakwehlulwa kukufa mfazi wami ngoba senza i-vows. Uyayibona nje lanto ndithelela ndithetha okulungileyo phezu kwempilo yakhe. Ungaze kulomtshato uvele indlela olwa ngayo nisoloke nigxekana nisoloke nisilwa nisoloke nithetha amazwi obunzima. Always confess positive things. Compliment each other. Xa nijongana ncomanani ngamaxesha onke na umbona uThixo indlela azawusebenza ngayo. Okokugcina moyikeni uThixo njengoba bendithilo. Moyikeni uThixo. Hloniphana abantu kodwa ningabathembi abantu ngoba abantu abathethi le bayithethayo abantu ngoba basoloke befuna omasifane abantu. Uba walinyalelwa ngumtshato ufuna nowakho ulimala ufane naye. Abantu abamkholela umuntu onyuka apha phambi kwabo abe yinto ebomini. Ngcono uvala umlomo wakho nesipawusi sakho nenza izinto zenu nisebuthixweni nasekumoyikeni uNkulunkulu ngoba uba ngaba uyazisherisha izinto zakho nabantu ababonke abanye abantu abekho. Futhi funda ukuba ne-secrets. Nibe ne-secret yenu emtshatweni. Ningamane nithi uba niza kwenza lento seniyoxelela abantu. Mababone nisenza, babone niqhubekeka ngoba abantu uthi uYesu Kristu baninzi abamenyiweyo bambalwa abanyuliweyo. Imitshato emininzi imoshwa ngabakhaphi abangatshatanga but abakhaphayo qha. Abakhaphi baninzi nabamenyiweyo baninzi kodwa basemtshatweni ngaba bantu babini. Lumkela ukuba yonke into yakho ibe yi-talk of the town ele kuza kwenza lento soxelela abantu. Uyagadwa umtshato. Ngalo mazwi ndicela namhlanje njengoba ndithetha ngalomzuzu nikela ingxaki zalomtshato kuThixo. Yilwa ulwele inkolo. Yilwa ukhusela umtshato wakho. uThixo
akangeze akuyekele, akangeze akushiye. Musa ukuzilwela, musa ukugcina umuntu omthandayo enhlizweni, musa ukugcina izinto ezinegative enhlizweni yakho utshatile. Learn to empty yourself. And sukuba nesecret, mxelele umyeni wakho okanye upartner wakho, unkosikazi wakho, hambelananize ni emptishe, noba imbi nokokuba inhle, xelalanani zonke izinto ezinokwenza into kokubana lo mtshato ungabikho mnandi. Learn to share everything in the name of Jesus Christ. Moyikene uThixo, niqhubekeke nomtshato ohealthy, nomtshato ongena maginxiginxi. Qhekezelanani ngobunzima, qhekezelanani ngempoxeko, ncokolani kunye ngenhlungu. Share every success, share every disappointment, share every pain, and share all kinds of joy. And futhi ningaxekani, ungabikho khomba omnye embrace omnye. Uzawubona lo mtshato impumelelo yawo izawuba ngakanani. Ngalo mazwi, hambani madoda, hambani bafazi, lo mtshato niwunikwe nguThixo, wonwabeleni. Ningavuma umtshato wenu ube nelexi zemali, nishode ngezinto ezininzi. Ningawucomparisa umtshato wenu neminye imitshato. Ningaze nizilwele ingxaki ezinivelela emtshatweni, nikezelelani kuThixo. Sinamandla isikhungu selungisa siyoyisa. Thandazani, uThixo uzaba kunye nani. Watch and pray, ugade lo mtshato. Watch your word, ungathethi noba kukanjani. Watch your attitude, ungazilweli. Watch your time, ungalichithi ixesha lakho nabantu abakhaphayo abangatshatanga. Lichithi ixesha lakho nespouse sakho nabantwana bakho nasendlini kaThixo. Watch your company, bagada abahlobo. Lastly, watch your heart. Gada inhliziyo yakho, hlali inhliziyo yakho ikulungele ukwamkela izinto eziphilileyo. Ungamkela izinto ezimbi usigcine enhliziyweni. uThixo akasoza kushiye, akasoza kuyekele. Lo mtshato uphuma kuThixo ngokaThixo, uthandazela umtshato. Nathi sizawuthandaza phambi kwasehluke kule ndawo. Ndicela ukusukela namhlanje ungavumi ukwehlulwa sizinto ezingenamsebenzi emtshatweni. Idivorce uThixo uyayizonda, uyayicaphukela, uyayonyanya kwincwadi kaMalaki. Uyayizonda uThixo idivorce, akayifuna, akayamkeli. Uba ngaba ucinga ngedivorce uhle lapho, reverse those words, reverse that kind of decisions nezo ncingane. You divorce your spouse, you will divorce even the next spouse. U end up uyindoda ehamba ithatha abafazi uthi yogugu uthwala uzeka. Ubungu umfazi olahla indoda uzawumana walahla onke. Sukuyingena into ongazuyipasa ngoba ayiphumi kuThixo idivorce. Idivorce is from the devil. Sukucoach uSathane enhlizweni yakho. Thanda lo mfazi, lahle lo gama, khupha lonke isenhlizweni. Lo mtshato usikelelekile lowo. Unabantwana, unabantu abakuthandayo abakunakekeleyo. Thixo uyakuthanda. May God bless you in Jesus Christ's mighty name. God loves you. We love you too. In Jesus Christ's mighty name. Hamba ungemi, baleka ungadinwa, izulu liyakuthanda. God bless you. Thank you. Masibulele kakhulu kuBishop ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Mphulaphule usaphulaphula inkqubo yakho ethi uyasetshenzwa umtshato nomama umpostile notata umpostile uOlifant. Silapha ku CCFM 107.5. Sesifikelele kwixesha ngoku lokuba sizawuthatha oWhatsApp bethu sithathe iminxeba yethu. Ndifuna uphinda mphulaphula, mhlambe uyafuna ukufona usengxakini emtshatweni, umtshato wakho uyawubona ukuba uphefumula ngopipe, uyanida ukuncedwa mphulaphuli. As a result omnye ukwenye room ulala kwenye room, nomnye ulala kwenye room. Senithe ngoku nafana nentshaba, sekunzima kakhulu, nabantwana sebethe bayichola
lento le attitude ikhoyo ibhlungu apha endlini. Nansi phone 0217889494 sifuna ukuthandaza nawe mntana sekhaya, mhlambe kulomtshato uzibona udelelekile, uzibona ungahloniphekanga, uzibona ungamkelekanga kakuhle, nokuba umyeni uyazama but kukho lento ekubhuqayo enhlizweni yakho esoloke kuhlebela mhlambe ezindlebeni uba wena awungumuntu, you are not even worthy ukuba mawube kulomtshato. Uzibona ingathi awumfanelanga nalomyeni at times. Please mntana sekhaya, sifonele, we want to pray for you tonight. uThixo angawunceda lo mtshato awu restore ku-0217889494 okanye ufaka uWhatsApp ku 0617981075 0617981075. Uyayazi ba akukho xolo, anithethi xa nithetha nenkosikazi anike nithethe ngoxolo, ni-understandane njengabantu abathandanayo, nasoloko nirhwanqulana. Ndiyafuna ukunceda ke mntana sekhaya namhlanje sizokwazi ukuthandaza nawe, kodwa make siqale Mama Oli ke sifunde nje aba bakhoyo ngoku. Sicela uMama Olifant ke asese esinceda mhlawumbe uba siyanyusa iqale pha ekuqaleni Mama Olifant ukwenzela uba singabaphosi mhlambe ku siqale pha ekuqaleni ukwenzela uba singabaphosi kuntombi. Masiqala apha kuntombi Mama Oli. Mandithathe elithuba ndibulise my father and my mother, umama notata Olifant. Ndibulise kutata nomama Bishop nakubo bonke ababhulaphuli besisi FM radio. Simamele kwaNgqoqana family eBrackenfell. Enkosi Mama Xox. Siyabulela kakhulu. Sithathe imani ngathi ndiye kakhulu ne. Sithathe nankomnye Mama Olifant. Bazali sihleli nani simamele ngomonde ivela kumama uMjobo eDelft. Siyabulela kakhulu kumama uMjobo. Make siye kulona mama, make siye kulo ngophi lo right, sithathe lona, ake sithathe lona sive uba uthini. Good evening, brave friends. I would like to ask. Alright, alona ebesithi uyakunicala into kunayo izinto zakhe zaphuma kwelikhasi. Make simbabe Mama Olifant lo. Molweni tata nomama Apostle, ndimamele ngomonde, ndibulise kutata nomama Bishop. Ndingusomila Ngoyi eDelft. Enkosi mama uSomila. Siyabulela kakhulu mama wami, Thixo akusikelele nankomiso mbambayo Mama Olifant. Siyabulisa kutata nomama uMpostile notata Bishop nomama Bishop. Siyabulela ngamazwi obulumko ayamameleka, uThixo asigcinele nina. I think Matthew family Kraaifontein. Yes, kunjalo mama. Nankomnye Mama Olifant. Molweni tata nomama nakutata nomama Bishop, ngelihle igama lika Yesu Kristu waseNazareth. Sihleli nani apha kwaDasi eKhayelitsha. Inkosi siyabulela family yakwaDasi. Siyabulela kakhulu family yakwaDasi, Thixo basikelele. I think nalo masibambe nankomnye china nkomnye mama. Okay, siyabulisa tata nomama. Sihleli nani apha kwaPhillips eKhayelitsha. Siyabulela kakhulu family yakwaPhillips eKhayelitsha. Thixo nisikelele sibamba omnye lo. Molweni tata nomama, ndibulisa notamkhulu Njozela nomakhulu. Sihleli nani nomizana eDelft. Enkosi nomizana. Siyabonga. Sibambe nangomnye mama. Ndiyabulisa tata nomama, ndibulise nakutata nomama Bishop Njozela ngegama elihle lenkosi enguYesu Kristu. Ndifuna ukuthi nam ndihleli nani nguThabiso eDelft. Inkosi family yakwaKhakhaza. Siyabulela kuThabiso kakhulu. Sibambe lona ke ma. Ndiyabulisa bazali bam, tata nomama Oli nakutata Bishop nomama Njozela ngegama lika Yesu Kristu. Sihleli nani sibulela amazwi axhobisayo ngemitshato. Inkosi limise eKraaifontein, ulimise Nqo eKraaifontein. Sibulela kakhulu kumama uNqo, Thixo akusikelele nankomnye ma. Molweni tata nomama wam notata Bishop nomama Bishop. Sihleli nani siyifamily yakwaNkombi. Siyabulela kakhulu. Siyabonga nankomnye. Mandithathe elithuba ndibulise bazali bam. Ndihleli nani ndingumama uCekiso eKraaifontein
enkosi ngelihle igama likaYesu Kristu amen. Siyabulela mama ucekiso sawusese sibamba lona maole. Sihleli nani tata nomama notata uBishop nomama uBishop siyifamily yakwayamba. Yes. No, sihleli nani tata nomama nomama uBishop notata uBishop siyifamily yakwaMbetha eDelft. Siyabulela kakhulu ifamily yakwaMbetha eDelft. Molweni tata nomama uBishop tata nomama uBishop sihleli nani. Siyabulela ngokuncedwa ngemitshato yethu. Family Family yakwayamba eParklands. Manithathele mama tata mandibulise ndimamele and ayavakala amazwi wenu ahamba kulona owam ntoni umtshato unengxaki yotywala umama utywala kumama wasendlini soloko esele amaxesha onke sizawuthandaza ngomama osoloko esele amaxesha onke ndiyacinga uba okwangoku mama Olifante ingathi basaphelile baphulaphuli baka-SFM sesizawuvala nathi ngoku sithatha itasi zethu sigoduke but ndifuna nje unika umzuzu uBishop azokwazi uvalelisa just umzuzu ngoba ixesha lethu selisityile ukwenzela uba ndinike nomama umzuzu wakhe nomama Olifante sibe sesiyavala. Nkosi tata wam uBishop. Siyabonga ke uThixo oye wasinika ithuba sikholwa ukuba lamazwi azawuza newine entsha kulomtshato. Sinethembayo futhi uThixo kokubana umtshato wakho uzawukhusela. Amen. Kudala ubuza ba kutheni ngamna Thixo kodwa kube nini ndihleli ekungcungcuthekeni kulomtshato ngohlobo. Kanti namhlanje uThixo ukuphathele ubumnandi. Inkosi ngowumamela ngoba uba uye wamamela uba uThixo besithini xa esinikeza ubulumko umtshato wakho awunawuphinda ube njengobunjalo kwakhona. Siyamethemba kuThixo uba uza kukhapha wena nopartner wakho nenzala yenu anikhokhele ngesibane singacimiyo anikhanyisele ahambe nani ahlale nani ipresence yakhe ibe phakathi kwenu. Ndicela ukwenza umthandazo mpostile. Yes tata. Ndicela uthandaza nawe ke bawethu omhle uNkulunkulu onyanisileyo thembakeleyo olungileyo ovayo obonayo ophilayo wena usethembisileyo sibambelele ezethembisweni sibambelele Thixo wethu emqukumbelweni wengubo yakho utshilo ba wathi akuledeli ilungisa umthandazo unamandla umthandazo uyaphendulwa bawo ndiza kuwe ke naba batshati ndiza kuwe wena qula elingachiyo wena Thixo wenyaniso nalo mtshato ndiza kuwe Thixo naba bantwana ndiza kuwe uNkulunkulu nalo partner usoloke Dalia Nhlukwano kulomtshato ndirivesa umoya ubutywala egameni lika Yesu ndirivesa umoya wokuxabana kulomtshato egameni lika Yesu ndirivesa Thixo wami olungileyo lo moya wokulwisana kulomtshato ndirivesa lo moya wenhlupheko kulomtshato ndirivesa lo moya wokuchitha kulomtshato ndirivesa lidimoni lilwana lomtshato waba babini umtshato Thixo wami wenziwe nguwe siunikwe nguwe futhi bawo usinike ubulumko nengqondo yokumaintaina nceda Thixo yiza nechiza philisa lamtshato philisa lakhaya makubele uxolo kulamtshato vuselela bawo imvuselelo yokuthandana nemvuselelo yokurhalelana egameni lika Jesu restore uthando sithetha ukuvuswa kwemitshato sithethwa ukuvuselelwa kothando emitshatweni enkosi bawo ngoba namhlanje uze newayini entsha kwela khaya onke lamakhaya mame lapha mayime lo mitshato mayimile lo mitshato uThixo esishiye nomoya ingcwele
ani embrace umoya ongcwele ngepresence yakhe egameni likaJesu nimoyika uThixo nimkhonza uThixo nimthanda uThixo akangeza nishiye egameni lenkosi yethu uYesu Kristu ephilayo ebuyayo. God bless you in Jesus name, amen. Molweni, namkelekile kulo mzuzu we-Focus on the Family. Uninzi lwabantu liyavumelana ukuba eyona nto ibalulekileyo emtshatweni kukwazana. Umtshato udibanisa isibini ngokwasenyameni nasemoyeni. Kuba mnandi xa usabelana nomnye ngobunzulu bemphefumlo wakho. Kodwa ukwazana kungayingxaki. Robert Louis Stevenson ukucacisa oku athi ukutshata kufana nokuzisa ingqina ebomini bakho. Oku kuyinyaniso engenakuphikiswa. Ukuzimanya ngeqhina lomtshato asinto ilula. Kungekudala iimpazamo zethu zibonakala elubala yaye akubikho ndlela yakuzifihla. Ukwazana kwenene kungenzeka ukuba kungabi mnandi, kodwa kuyadingeka kumtshato wenene. Xa ababini bevumela ukwazana ngolo hlobo, bangavana kakhulu kunokuba bebecinga. Mayelana neenkcukacha ezithe vetshe, salela iFocus on the Family kule nombolo 031 716 3300 031 716 3300. Baphulaphuli baka-CCFM se itasi zethu zingasemnyango, sibulela kakhulu kutata wethu uBishop. Ngicela ukwenza isaziso esikhawulezileyo kakhulu. NgoLwesihlanu kukhona imvuselelo ebaluleke kakhulu kwisithili saseKapa, izabe ise-Athlone, kuthiwa yi-Cape Town Ablaze. Lo mvuselelo iqhutywa nguDr Rodney Howard Brown nabafundisi abaninzi bayinxalenye yalo mvuselelo ingolwesihlanu. Mna ndi-invite wonke umuntu waseDelft. Sizawube siseVelvetia Primary School ngolwesihlanu ngo-6 o'clock. Itaxi zi-free ebaphulaphuli baka-CCFM. Wonke umuntu uya-invitwa uyokhwela free. Itaxi zakusa emvuselelweni. Le ndoda idume ngokuphilisa ngamandla emimangaliso nokuphiliswa kwesiqhwala nokuphila kwabantu kwezifo ngezifo. Idume ngaloo nto kwihlabathi lonke le ndoda. Izabe khona ke izithumela itaxi phakuthi His Grace siseVelvetia Primary School eSuburban eDelft. iDelft yonke izawuhlangana pha, nizawukhweliswa free. Niye ngolwesihlanu, itaxi iyaphuma ngo6:15. Izawubuya itaxi ikubeke ecangwendlu, awuzubekwa kude, uzawubekwa apha emnyango yilo taxi ngoba selibhatelwe yile ndoda kuthiwa nguHoward Brown. Xa ufuna iinkcukacha ezithe vetshe, fonela le phone 074 mphulaphuli 2577828. ngumpostoli Oliphant lowo, ndi-coordinator into ye-taxi ezawube iseDelft pha eVelvetia Primary School. Velvetia ise-Suburban. Xa ulahleka mntana sekhaya, khawuthatha usister, khawuthatha ubrother, khawuthatha utatomkhulu, nokuba mhlambe aniguli ngento engathi yabonakala but uyabona ubomi bakho bubambekile, akho nto ziqobhozelayo, yiya kulaa mvuselelo i-free from ngolwesihlanu, ngomgqibelo, ngecawe. Sizawubonana ke baphulaphule, khona amaqetheqethe azawufumaneka wona, kodwa ndifuna uwatsho emoyeni. Hamba uyotsho eVelvetia, itaxi zabe zokulindele. uThixo nisikelele baphulaphuli, siyabulela kakhulu. Sizawungena ke ngoku engomeni baphulaphuli, sibe siyanishiya itasi zethu, siyasonga. Kule vekzayo ndim nomama uOliphant. Kule vekzayo sizabe sithetha ngomcimbi omakoti. Kule vekzayo baphulaphuli, uba silungisa njani singomakoti ukuhlala sizinze emitshatweni yethu, ngoba sivizithelanga apha, sizokuhlala apha, sizokwenda baphulaphuli. uThixo nithande, uThixo nisikelele. Siyabulela kakhulu. Sawubonana kwiveki elandelayo. Ningalibali ngolwesihlanu sibhekene emvuselelweni. Blessings. Inkosi. Uyasetyenzwa umtshato nompostile umzoxolo nomama uOliphant. CCFM 107.5.